Олунньу иккис күнэ Россия албан аатын күнэ, маны сэргэ Сталинград кыргыһыытыгар Кыайыы күнэ. Сэрии хаамытын тосту уларыппыт, Кыайыыга эрэли сахпыт Сталинградтааҕы кыргыһыы кыттыылааҕа Петр Георгиевич Сенькин туһунан Таататааҕы биирдэлээхтэрбит кэпсииллэр. Оччотооҕу үүнэр көлүөнэ социализм акылаатын түһэрсэр холкуостары тэрийсэр үлэҕэ актыыбынайдык кыттара. Петр да оччотооҕу бэйэтин саастыылаахтарыттан хаалсыбатаҕа. Комсомолга киирэн коммунистическай идеяҕа бас бэринэн культурнай революция актыбыыһа буолбута. Төдөн биир ылаахха Сироп колхоз председателинэн олорон эриигэ барбыт манныгы хомурга. Бастаан Донской форуҥҥа өйдөһөрилээн кэнники Сталинградскай, бастакы Украинскай, Белорусскай форумна кэллэһэн Эриини Берлини ылан бараннар Магдебург куоракка түмүктээбитэ. Берлини ыларга эмиэ кини штурмҥа сылдьан, бу Рейхстагка, Хацкаҕа түспүттэрин бу кэлин сэрии кэнниттэн бииргэ иһэллэспит киһи да Ульяновскайга олорор геолог идэлээх Микляев диэн ыыппыта. Читинскэй областка биир дойдулааҕын кытта көрсө түһэр. Товаров Петр Иннокентьевич диэн. Ол кини кинилиин ол онтон ыла саҕалаан дьэ ол Сталинградынан ол Берлиҥҥэ тиийэ Магдебурга тиийэн сэриини түмүктүөхтэригэр дылы бииргэ сылдьыбыттар. Биэс бойобуой мэтээллээх Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, сибээс бэтэрээнэ Петр Георгиевич олоҕо тоҕус көмүс чычаахтарынан салҕанар. Күн бүгүн эһэтин бойобуой суолунан сиэнэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар. Сиэннэр, хос сиэннэр эһэлэрин албан аатын ааттаталлар, үтүө аатын үөтэллэр. Биһэһэбит бойобуой уолун мин оҕом Слава бу ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьан. Учууталын туһунан от Волги до Эльбы диэн. Бу манна наһаа ыархып дааты бааллар дии. Ой, наһаа элбэх эргээччибит эбит диэммит. Аны эһэм гиэнэ бардын ысканаан күнүттэн ыйыттан хагалаан даатата барыта точнай киниэнэ. Рукопистара бааллар, ахтыылара бааллар, доҕорун суруктара бааллар. Оскуолаҕа кэлэн эмиэ кэпсиир эбит, биһиэхэ олох кэпсээбэт этэ. Кини буоллаҕына үлэтигэр бэриниилээх кининтэн биһиги туох пример ылар этибит. Эбилээх эһэбитин илдьэммит ол аймактарыгар илдьэн Уолбаҕа, Чымнаайыга илдьэн хонноттуур этибит. Ото ол эһэлээх эбэбит сүөһүлээхтэр этэ, билиҥҥэ дылы сүөһүлэрин биһи тутан олоробут. Сенкиннэр аймах эһэлэрин сүүс сылыгар улахан ыһыах ыһан тураллар. Кини сырдык аатыгар кинигэ таһааттарбыттара. Хас биирдии Кыайыы күнэ ытык аҕаҕа, хорсун буойуҥҥа сүгүрүйүү, махтал тылынан ахтыллар күн. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.